Masalah politik Aceh taseurahkan bak ureuëng tuha. Kiban nyang geupeulaku taikuti. Nyoe ka jak peugah lé jih hana wewenang DPR, hana wewenang gubernur di Aceh. Soe nyang na wewenang? Syeki nyan nyang na wewenang. Peue wewenang? Ha, ban. Ka jak peuleumah-peuleumah jeuem nyoe, peugah lé peuleumah jeuem, peuleumah igoe, peuleumah bajée jah. Meuteu'oh hayeue that-that, alah hai kaméng tri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Segala puji bagi Allah, selawat dan salam marilah sama-sama kita sampaikan kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat, jumpa lagi bersama channel YouTube Imran Pasé. Pada sore hari ini, saya ingin membuat sebuah konten tentang isu-isu terkini di Aceh, ya, isu-isu lokal tentunya. Jadi, para subscriber saya yang berada di luar Aceh, mohon maaf sekali, hari ini saya berbicara dalam bahasa Aceh. Insya Allah besok akan kita kupas dengan bahasa Indonesia. Akan kita terjemahkan, ya. Jadi, video ini hanya saya khususkan kepada teman-teman di Aceh yang mengikuti channel Imran Pasé berkaitan dengan isu terkini, yaitu isu Syeki GAM independen, ya. Sekarang langsung saja kita membahasnya, Jadi, ya. Ulang-ulang. Nyoe persoalan ketika geutanyoe Allah rida berhasil taturunkan Malik CS dan Nova CS, ha? Dan kemudian geutanyoe serahkan persoalan Aceh pada para ulama. Ha, tabentuk kerjasama dengan para ulama, kiban yang terbaik. Dan kemudian persoalan-persoalan nyoe geutanyoe jeuet ketika MoU Helsinki nyoe hana diselesaikan dengan baik sesuai dengan ka dijanji, maka geutanyoe bisa tamunculkan kembali persoalan nyoe ke Eropa, Uni Eropa, pada ureuëng yang ikut mendampingi perdamaian tersebut, nyang kheun AMM dan CMI. Maka geutanyoe uroe nyoe tacok peran AMM uroe nyoe. Nyoe peran AMM tacok lé geutanyoe bak rakyat mandum, bansigom donya. Bahwa takumpôi mandum persoalan-persoalan nyoe, semoga persoalan nyoe ka mupat, karena CMM hana, CMI hana, maka rakyat nyang cok tindakan. Itulah GAM independen, ataupun Syeki GAM yang mengatasnamakan dirinya GAM independen. Mereka mendirikan sebuah lembaga ataupun wadah ataupun persatuan kelompok GAM independen. Katanya ingin memersatukan seluruh kelompok-kelompok di Aceh. Menurut saya, kalau mereka ingin memersatukan seluruh kelompok-kelompok di Aceh, mengapa harus membuat kelompok lagi? Tinggal jumpai semua kelompok-kelompok yang mereka yakini ada di Aceh. Ya. Ini hanyalah sebuah sinetron ataupun sandiwara yang diciptakan oleh Syeki GAM Independen. Jadi, rakan lôn, ureuëng droeneuh nyang meudong dalam seuh prang nyang na di Aceh harus neucok sikap kali nyoe. Bék tabiarkan ureuëng tuha geutanyoe dihina, bék tabiarkan peumimpin-peumimpin geutanyoe dicaci maki oleh ureuëng-ureuëng nyang hana jelas asal usul. Pakon lôn peugah hana jelas? Meunyoe memang jih jelas, pakon hana jak rot kesatuan droe? Dari kesatuan peue jih? Peue jak ba-ba nan GAM? Hana jiteupeue nyoe. Antara GAM dan RI ka berdamai, ka sepakat dengan sebuah komitmen untuk berdamai. Peue jak kompor-kompor lom? Peue jak ciptakan lom kebencian di teungoh-teungoh masyarakat? Nyoe keuh nyang peureulée neupahami lé ureuëng droeneuh. Hana meucéh lôn sidroe tangani atra nyoe. Hana meucéh lôn sidroe tangani isu perpecahan yang disebarkan oleh Syeki GAM independen nyoe. Adak ureuëng laén na hak cit. Ya, soe nyang sayang keu Aceh, soe nyang sayang keu perdamaian nyoe, neucok tindakan ateueh Syeki GAM independen. Peue keuh neutampai teungoh duek lam warong kupi, peue neubalah video, peue neubeuet igoe sineuk-neuk saho. Jadi, nyoe lôn video nyoe lôn tujukan keu umum laju, khusus jih keu rakan-rakan nyang na di Aceh. Jadi, bék seakan-akan meuganggu Aceh, meuganggu lôn sidroe. Kon, meuganggu geutanyoe mandum. Meuganggu keutertiban geutanyoe mandum di teungoh-teungoh masyarakat dengan isu-isu propaganda murahan nyang disebarkan oleh Syeki GAM independen. Jih meutujuan ibuet nyoe, meutujuan keu pribadi jih. Jadi beuneupaham lé ureuëng droeneuh nyang na di ban saboh, ban sigom nanggroe Aceh, nyang na ban 17 boh wilayah tuha ataupun nyang na ban 23 boh kabupaten kota sinoe di nanggroe. Nyoe mangat-mangat that uroe nyoe, jak hôi-hôi nan GAM. GAM teuntra inong, teuntra agam jak hôi. Pajan jih jak peulatih teuntra? Peue uroe jak peulatih GAM? Ci neubi bukti keunoe bak lôn. Dalam video-video lôn nyang ka u likot ka lheueh goe lôn lakée bukti. Toh surat angkée jih meunyoe jih GAM. Toh leting jih meunyoe mantong udeb. Hana mungken GAM nyoe maté mandum, pasti na leting salah sidroe. Jadi bék uroe nyoe bék ba-ba nan GAM bersembunyi di belakang nama besar GAM, membuat isu propaganda, cipta kondisi di teungoh-teungoh masyarakat. Jadi nyoe kon keumauan lôn, kon keumauan lôn sidroe. Ilôn beurangkaban jeuet. Prang jeuet, damé jeuet, ilôn hana masalah. Ha, ilôn gohlom tuha di umu jih, ha. Ilôn 40 yup mantong umu. Jadi, uroe nyoe kon nyan nyang taseumiké. Nyoe keureubeuen bansa teuh, soe tanggong jaweueb? Jak yue jak ureuëng u banda, troh keudeh éh beurangkapat, taanggab camping, beutamasya. Nyoe kon teungoh masa ta camping tamasya nyoe ceki GAM. Ha? Ureuëng teungoh deuk di lam gampông-gampông. Jadi bék teungoh COVID-19 nyoe, teungoh pandemi nyoe, teungoh ka peugét isu-isu laén. Jadi, mita lahan pat laén mantong, meunyoe ingin keuneuk mita raseuki. Jadi, bék bak lahan-lahan nyang kana. Ha? Ha, karena kupeugah bak droe keuh Syeki, droe keuh bukan mewakili daripada GAM. Syeki GAM independen bukan mewakili daripada GAM atau bukan mewakili juru runding. Jadi, bék jak nebeng bak jamaah besar GAM untuk menciptakan isu agar terjadi kericuhan di tengah-tengah masyarakat. Nyoe kekhawatiran masyarakat Aceh watée geukalon video-video propaganda yang disebarkan oleh Syeki GAM melalui live streaming. Maka jih lôn bantah sabe-sabe. Lôn bantah sabe-sabe peue nyang jipeugah lé Syeki GAM independen. Sigoe teuk lôn lakée tulông, lôn lakée mohon bak rakan-rakan nyang na bansigom nanggroe Aceh, neucok tindakan ateueh Syeki. Nyan ban, neucok tindakan ateueh Syeki, ateueh peue nyang ka dihina, dicaci maki peumimpin geutanyoe sinoe di nanggroe. Hana payah geupeurintah lé peumimpin. Tanyoe meurasa, miseue yah droe icaci, yah lôn icaci kiban. Wa ulil amri minkum tanyoe, ureuëng tundok keu peumimpin. Tanyoe na aturan lam udeb. Lam jamaah geutanyoe na peumimpin, na anggota. Jadi bék seumena-mena lagée nyan, jak peugét beudroe keu preman, jak peugét live kheun beurangkapeue keu ureuëng tuha, hana soe cok tindakan. Ha? Beuna ureuëng tampa Syeki lam warong kupi bak iduek bak three in one. Tampa yue beudroh igoe. Lôn siap lôn peunjara cit meunyoe ureuëng droeneuh idrop. Jadi nyoe nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh, bék sagai teupeungaroh deungon isu-isu nyang diba lé Syeki GAM independen. Neuci simak peue-peue peugah nyoe. Neuci simak nyoe pat video jih. Peue peugah. Kelompok-kelompok, tapi jadikan kelompok besar untuk mengganyang para pengkhianat-pengkhianat nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe keuh nyang harus lôn sampaikan setiap saat. Nyan syedara-syedara lôn. Lôn apresiasi kepada teungku-teungku nyang mungkin nyan cara nyang jeuet geupeugét. Kunjungan atau ziarah-ziarah keu kubu, baik nyang pasukan agam maupun pasukan inong nyang geukumpôi droe, lôn apresiasi. Mungkin droe nyan nyang mampu soe tanggong jaweueb watée tajak nyang bék na neudeungoe-deungoe isu nyan. Karena nyoe adalah keusadaran droe bansa Aceh hana urat keumakot lôn peugah. Bék na jak pakai urat keumakot, bék na jak peutakot-peutakot droe. Ha? Jadi nyang hana siap, nyang hana beuseudia, nyang mantong peukheun nan keulompok jak. Nyang mantong hana meu'oh ngon Peureute Malik, nyang hana meu'oh Peureute Muzakir Manaf, nyang hana meu'oh ngon gubunur, duek bak sagoe. Nyoe lôn himbau keupada ureuëng nyang ka beutôi meungerti masalah uroe nyoe, bahwa masalah Aceh 15 thon nyoe nyang ka muphom, nyoe lôn himpun. Baik nyan mahasiswa, ha, nyang lôn peugah sabe. Maka pakon lôn serukan keu aneuëk-aneuëk mahasiswa, nyoe keuh ureuëng droeneuh harôh di garis depan beusama masyarakat nyang laén, baik komunitas nyang laén. Nyoe keuh lôn sebutkan baroe, hai aneuëk mahasiswa, singoh geutanyoe akan tabeutôh tim untuk pertanggungjawaban terhadap aksi. Meunyoe droeneuh beuseudia neujak sinoe, lôn buka rumoh dari poh 9 sampai malam dan 2 uroe lôn buka untuk tahimpun droe soe-soe nyang siap bertanggung jawab terhadap aksi nyoe. Keutika hana cit ureuëng trok, bék lé saling salah meunyalah, bék neupeugah hana takoordinasi, bék lé neupeugah hana tateupeue peue misi. Padahai jeulaih lôn sampaikan di sinoe adalah kon misi pribadi, kon misi keulompok, tapi nyoe misi bansa, misi aneuëk bansa, misi peujuangan, nyoe misi daripada geutanyoe mandum untuk taseulamat bansa teuh ateueh keujahatan-keujahatan nyang dilakukan oleh pihak-pihak nyang teungoh berkuasa uroe nyoe. Nyoe nyang lôn peugah uroe nyoe. Nyoe kon misi pribadi, nyoe kon misi keulompok, sabe lôn peugah. Jadi, keutika hana cit muphom, hana peungeurti, hana sanggob meumahami, jak sabe lôn duek lôn meutelepon lôn. Ha? Karena nyoe lôn sebagai ureuëng nyang himbau, lôn jok lôn bantu dan bertanggung jawab. Mandum telepon lôn cok, hana lôn cok. Mandum lôn peugah pat beurada lôn, hana peue khawatir. Karena lôn peubuet nyoe adalah demi bangsa lôn, bangsa Aceh. Demi lôn seulamat bangsa lôn, seulamat bangsa Aceh. Demi seulamat bahasa lôn, bahasa bangsa Aceh. Nyoe kheueh nyang teungoh lakukan, hana peue khawatir. Geutanyoe tabeudiri di bangsa droe, di tanoh droe, peue tateumakot? Ha? Peue tateumakot? Peugah lé nyoe, peugah lé jih. Nyoe uroe nyoe coba meukumpôi mandum. Hana peue ba teunama seki ka sabe lôn peugah. Ba teunama kelompok-kelompok, tapi bersatu saboh tujuan. Asai bék hana meu'oh ngon si Mualem, hana meu'oh ngon wali, hana meu'oh ngon partai nyoe partai jih. Meunyoe nyang hana meu'oh, berarti hana peue jak sari. Ha? Bék peugah kelompok nyoe, peugah kelompok jih, lé nyang ka hana meu'oh ngon si zalim nyan. Ka hana meu'oh peunjahat nyan, hana meu'oh si peunjajah nyan. Peugah lé hana koordinasi, peugah lé hana teupeue nyoe, peugah lé hana teupeue jih. Ha? Ka tabuka secara langsung, terbuka. Tapi nomor telepon hana beurani geutelepon. Peugah meulikot, peugah meunoe, peugah meudeh. Nyoe tinggalkan cara-cara lagée nyoe. Meunyoe geutanyoe memang bangsa Aceh nyang berkarakter, nyang bermoral, bermartabat, uroe nyoe ketika kezaliman di hadapan mata geutanyoe, kejahatan di depan mata geutanyoe, maka bersatu padu untuk mengejar, melawan kejahatan dan kemungkaran. Nyoe baru ureuëng Aceh. Syedara-syedara lôn, bangsa lôn bansigom donya. Sabe weueh até keudroe. Nyoe lheueh damé woe keunoe u nanggroe. Peugét propaganda baba nyang galak, ciptakan kondisi, mita panggong. Ha? Jadi nyang mita panggong hana suwah keunoe bak korbankan masyarakat keudeh. Peugét urusan peue-peue laén. Peugét program lakée beko-beko bak Jokowi meusiplôh boh, kan kaya keu cit. Peue ka korbankan masyarakat Aceh demi mencapai tujuan droe keuh. Adik ka peugah kon untuk Syeki, nyoe untuk Syeki GAM independen, jih hana iteumé panggong lom lheueh damé. Peue iri keu Muzakir Manaf, gobnyan panglima prang. Ha? Ka lheueh geupeubuet, peue iri keu gobnyan. Gobnyan peumimpin dalam GAM. Ira keu soe? Jadi meuhana tabantah ai taeu, 24 jeuem peugét video live, sang-sang tokoh hebat that-that. Igoe ka geuntôi lé, meuigoe keutan nyan peue ka prah ba nyang hana muphom meucab. Jadi rakan-rakan lôn, nyoe keuh tanggapan lôn video Syeki GAM nibak seupôt nyoe nyang ka lheueh neudeungoe bunoe kon peue peugah. Jadi pulang pike bak ureuëng droeneuh. Bék lôn sabe-sabe pih jak bantah haba jih, sang-sang Aceh nyoe atra lôn. Nah, tapi nyang geutanyoe inginkan, nyang lôn inginkan pribadi, bék lé jak peukaco nyoe. Masalah politik Aceh taseurahkan bak ureuëng tuha. Kiban nyang geupeulaku taikuti. Nyoe ka jak peugah lé jih hana wewenang DPR, hana wewenang gubernur di Aceh. Soe nyang na wewenang? Syeki nyan nyang na wewenang. Peue wewenang? Ha, ban. Ka jak peuleumah-peuleumah jeuem noe, peugét lé peuleumah jeuem, peuleumah igoe, peuleumah bajée jah. Meuteu'oh hayeue that-that, alah hai kaméng tri. Ka seb gilée, nyoe rakan-rakan. Boh nyoe agak emosi lôn peugét video seupôt nyoe, karena teungoh hék lôn, itelepon lé rakan meunoe jih kan, Syeki peue peugah. Kupeugah lôn ka balah laju, peue meucéh lôn balah sabe-sabe. Nyan ban nyoe hei lé polisi ka jak, ka bi keuteurangan. Pakon takheun keu Syeki, jak kheun keu peumimpin geutanyoe. Nyoe hana jihina ureuëng chik geutanyoe, keupeue takheun keu jih? Keupeue teuh soe peureumeun nyan, peue urosan jih? Nah, jadi ateueh dasar peunghinaan nyang ikheun keu ureuëng tuha geutanyoe, hinan keu tabalah video keu Syeki GAM independen nyan. Jadi lagée nyan mantong rakan-rakan, teurimong gaséh, seumoga neupahami peue maksud lôn dan nyoe kon untuk lôn pribadi. Baik, ilôn ka siap lôn tanggong bandum-bandum resiko, baik troh aneuk buah Syeki, bah meurusan deungon pihak keamanan, lôn bi akan lôn jak, lôn bi keuteurangan apabila na peumanggilan dan hal-hal nyang laén. Nyang jelas, seubab-meusabab asai-meuasai video nyoe nakeuh ateueh dasar peunghinaan terhadap peumimpin Partai Aceh, peumimpin GAM, peumimpin KPA di Aceh oleh Syeki GAM independen. Fitnah dan buli nyang disampaikan padé-padé boh video jih na tasimpan sebagai bukti dan ka lheueh tabalah padé-padé boh video ataupun taklarifikasi supaya masyarakat bék mumang dengan video-video bangai nyang jiteubiet lé Syeki GAM independen. Teurimong gaséh, kru seumangat keu bandum rakan-rakan. Nyoe singkat mantong lôn balah, insya Allah malam-malam singoh memang harôh tabalah lom, tabalah lom, hana lé ka keu tatôb. Ka seb nyoe, nyoe Syeki GAM lôn pulang bak ureuëng droeneuh, GAM nyang na di nanggroe Aceh. Neusimak video jihina ureuëng chik geutanyoe, meunyoe jeuet nyoe neubiarkan lagée nyan, ka keu lagée nyan. Ha, jadi bék lôn sidroe nyang cok tindakan nyoe. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.